This is the story of a people who built a nation and a state and made a vision into a reality. It is a story of commitment, determination, and shared values. And here is where it all began. By laying the foundation. Electricity, water, villages, towns, cities, transportation, education, hospitals, and culture too. And just look what we have today. Such a wonderful country that we continue to build and strengthen. And we had to bring our people home. We brought them all in clandestine operations, the largest airlift in history. No one was left behind, whatever it took. And we are still here to rescue every Jew and to give a home to all who arrive. Always solidarity between us all. And that made a huge difference. It literally saved lives. We look after one another, we support one another. We are bound by a partnership based on mutual responsibility. Children, young adults, the elderly, the Olim. This is my story. It is your story, my child. It is the story of the people of Israel. Invito a Eva Lagar, Shlichá de Kuja, Keren Eliezer, a tomar la palabra. Shalom, buenas tardes, shalom a todos. La verdad que es un placer estar acá en un colegio, una escuela judía. Yo soy Eva Lagar, yo soy la representante de Kuja Keren Eliezer, yo soy israelí y para mí siempre es un orgullo encontrarme con la comunidad judía. A ver qué esfuerzo hace la comunidad para mantener nuestra identidad y cultura. Es también lo que hace Keren Eliezer. Keren Eliezer, de hecho, es el puente entre la comunidad judía y el Estado de Israel. Y está acá con nosotros también el almirante Ami Ayalon, que dedicó toda su vida para la seguridad de Israel, para que tengamos un país fuerte, para que tengamos nuestro hogar. Quiero agradecer mucho a Erika Erskowitz y a la Escuela Martin Buber por recibirnos hoy, y también a Enrique Greenberg de Tzavta. Les quiero contar un poquito más allá de lo que estamos haciendo en Kuja para fortalecer la educación judía en Argentina. Nosotros apoyamos en aulas híbridas una herramienta que combina la enseñanza presencial con la enseñanza tecnológica. Acá también en Google instalamos una aula así. Tenemos el Gidón, que el semifinal viene fin de noviembre. Tenemos las revistas de KH Kids, que enseñan del sionismo, de Keren Eliezer, de Israel. Tenemos el proyecto de Todos al Shule, en donde gracias al aporte de ustedes podemos también repartir plata para fortalecer la educación judía. Esta es nuestra responsabilidad mutua. Seguir así fortaleciendo este vínculo entre la comunidad judía y el Estado de Israel. Y les invito a ser parte de lo que estamos haciendo. Con Israel al fin de la. Todo el pueblo
judío es responsable el uno por el otro. Gracias, buenas noches. Bueno, buenas noches, bienvenidos y bienvenidas a esta actividad en nombre del Tzavta Centro Comunitario. Quiero darles las gracias por estar acá, por el interés en la charla. Vamos a empezar por el invitado, ¿no? Nasat Orhim, nuestro querido invitado el día de hoy, Amy Ayalon, una personalidad del Estado de Israel, una personalidad muy generosa, una persona que ha venido a dar realmente una perspectiva diferente quizás a lo que estamos acostumbrados a escuchar. Una persona que más allá uno puede pensar y tener serios estereotipos, porque nosotros en Argentina tenemos algunos estereotipos en relación al tema de la seguridad. Es alguien que habla de valores, es alguien que habla de la historia del pueblo judío. Y estaba pensando recién cuando veía el video, que el video habla sobre la historia, ¿no? Si bien la historia no es pasado, sino también es presente. Lo que vamos a hablar ahora es sobre el futuro de Israel. Quiero dar la gracia especial a Keren Ayesod, a Eva que estuvo aquí, darle la bienvenida a Marcelo Nuevo Yería, a Paul que estuvo trabajando, la confianza por el trabajo en conjunto y por supuesto a Erika y a la Escuela Martin Buber, a Nomi que organizó este evento, a toda la gente que está ocupándose de la parte técnica y nos ayudaron para que este evento pueda ser realidad. Para nosotros era muy importante que dentro de la agenda que tenía Amy Ayalon acá en Argentina haya un espacio abierto a todo público para que lo puedan escuchar, y este es el espacio que se abrió para aquellos que se interesan por la comunidad judía. Ya lo vamos a presentar como corresponde a Amy Ayalon con el currículum completo. Antes vamos a ver un pequeño video de una documental que les recomendamos a aquellos que recibieron el mail que lo ven, que se llama Shomrei Asaf, Los Guardianes en español, para un poco entender cuál es su perspectiva también para encarar el futuro. Así que muchísimas gracias a todos por estar y esperemos aprender mucho de la charla. Y estoy seguro que Ani nos va a dejar con más preguntas que respuestas. Hoy estuvimos hablando sobre esto. Espero que se lleven muchas preguntas para seguir investigando, para seguir justamente preguntándonos sobre el Estado de Israel, el futuro de nosotros como judíos y del Estado de Israel, porque eso es lo más importante. De eso se trata el vínculo, de hacernos preguntas y seguir acercándonos. Muchas gracias. היה בשיתוף הפעולה בינינו לבין הפלסטינים. אני נפגשתי עם ג'יבריל רג'וב, מוחמד אחלן, אמין אל-הינדי, כל האנשים האלה, אחת לחודש, לתאם את פעולות המודיעין. והם אמרו לי כל הזמן, אנחנו לא סוכנים שלך. אנחנו לא מכניסים אנשי חמאס לכלא בשבילך. אנחנו עושים את זה רק בגלל שהציבור שלנו מאמין שבסוף הדרך, בערבו של יום, תהיה לנו מדינה לצד מדינת ישראל. ברגע שלא נאמין, תשכח מאיתנו. כמו שהיה רצון עז והחלטה די נחושה וכוונה אמיתית של שמעון פרס ויצחק רבין לעשות הסדר, ככה אחרי על מותו של רבין, הרצון או הכוונה הישראלית לעשות הסדר אמיתי או להגיע להסדר אמיתי הלכה והתמעטה, נאמר בהמעטה. לא היה תום לב. לא היה תום לב לא מהצד הפלסטיני ולא מהצד הישראלי. אנחנו רוצים ביטחון ומקבלים טרור, הם רוצים מדינה ורואים יותר התנחלויות. כשיצאנו לתהליך אוסלו, סוף 93, תחילת 94, 100,000 מתנחלים ישבו בעצם ביהודה שומרון ועזה, אבל אני לא כולל בזה את השכונות בירושלים. בסוף התהליך, אחרי 6-7 שנים, בקיץ 2000 כשהתהליך קורס, יש יותר מ-220,000 מתנחלים. אהוד ברק מאוד גאה בזה שהוא בנה יותר התנחלויות מביבי נתניהו ומכל ראש ממשלה אחר לפניו. ולכן השאלה היא לא האם יש פרטנר. לערפאת אין פרטנר ולאהוד ברק אין פרטנר. השאלה היא מה עושים שני הצדדים על מנת שיהיה. היה ברור שאנחנו הולכים לאינתיפאדה נוספת.
סבב אלימות של קבוצה, של חברה, של עם, שבעצם בראייתו אין לו מה להפסיד. Buenas tardes. Bueno, un gusto poder estar acá con todos ustedes. Les cuento un poquito cómo hacer la dinámica de la actividad. Yo ahora le voy a presentar a Amy Ayalón y después él va a exponer durante 20 minutos aproximadamente, 25, 30, 35, bueno, lo que él diga. Después haré un par de preguntas y abriremos para una o dos preguntas del público, si hay preguntas y si hay tiempo también. Bueno, Amichai Ayalón, de 77 años, es un reconocido hombre tanto en el ámbito de seguridad como en la política del Estado de Israel. Nació en el kibbutz Maharan, a la orilla del lago Tiberías, al norte del país. Hizo carrera en las fuerzas de defensa de Israel, recibió varias condecoraciones, alcanzó el rango de jefe de Estado Mayor de la Marina estuvo en la Marina entre el 92 y el 96. Luego fue titular del Servicio de Seguridad Interior, conocido como el Shin Bet, desde el año 1996 al 2000. Es egresado de la Universidad Bar-Ilan y cuenta con un MBA de la Escuela de Gobierno de la John Fitzgerald Kennedy School de la Universidad de Harvard. En 2003 lanzó con el profesor palestino Salim Nusaybe una iniciativa de paz llamada La Voz del Pueblo. Su objetivo era recoger la mayor cantidad de firmas posibles, israelíes y palestinas, para apoyar una solución de dos estados sin derecho de retorno para los refugiados palestinos. Entre 2006 y 2008 se desempeñó como parlamentario de la Knesset. En septiembre de 2007 entró en el gobierno como ministro sin cartera y luego estuvo a cargo del Gabinete de Seguridad Nacional. Fue presidente también de la Comisión de Control Estatal y responsable de la vigilancia sobre el respeto institucional impartido por el Parlamento durante la Guerra del Líbano. Así que bueno, la carrera de Amy es muy vasta, tanto en la función pública, en materia de seguridad, en altos puestos de decisión en Israel, y también hizo su carrera política. Desde ese lugar, y agradeciéndole mucho su presencia, la presencia de todos ustedes, lo vamos a escuchar. תודה רבה, שומעים? קודם כל תודה לכל מי שהגיע, זה מאוד מרשים אותי, במיוחד שפגשתי פה היום הערב צעירה שהגיעה ממקום שהוא רחוק יותר מהמרחק שבין מטולה לאילת. Gracias a todos por estar acá, es impresionante, sobre todo porque encontré aquí a una joven que llegó de un lugar muy lejano. מאיזה מקום? לפמפה. אוקיי. רחוק מאוד. muy lejos. והיא באה לשמוע אותי. זאת בעיה. שזה מטיל עליי אחריות כבדה מאוד. Vino a escucharme a mí, esto es un problema porque me coloca en o sea, me da una responsabilidad muy grande. ויש פה חבר'ה צעירים שהגיעו מאורוגוואי, לא יודע, אני חושב. Creo que también chicos que llegaron jóvenes de Uruguay. חלקם. Una parte. על כל פנים תודה לכל מי שהגיע. Gracias a todos los que vinieron. ולפני שאני אומר את הדברים שאני אומר, אני רוצה להזכיר לכם, אני לא מייצג אלא את עצמי.
Antes de decir todo lo que tengo para decir, quiero decirles que solo me represento a mí mismo. אני לא מייצג את ממשלת ישראל. No represento al gobierno de Israel. אני לא מייצג את העם בישראל. No represento al pueblo de Israel. אני לא בטוח שאפילו רעייתי שלא נמצאת פה היום מסכימה עם כל הדברים שאני אומר. Y creo que ni siquiera mi mujer, que no se encuentra aquí hoy, está de acuerdo con todo lo que yo digo. והיפה בעובדה שאנחנו נפגשים, Y lo lindo en esto de que nos estamos encontrando זאת הדמוקרטיה הישראלית. es la democracia israelí. הפגישה הראשונה שלנו הייתה בשגרירות. Nuestro primer encuentro fue en la embajada. והשגריר שמייצג את ממשלת ישראל Y el embajador que representa al Estado de Israel ומייצג את העם בישראל y representa al pueblo de Israel הוא זה שהזמין אותי, למרות שהוא יודע מה עמדותיי, es el que me invitó y a pesar de que sabe cuáles son mis posturas, שמע, הקשיב, אפילו לא בהכרח אמר שהוא חולק על עמדותיי. y él me escuchó, prestó atención a lo que dije, a pesar de que no necesariamente estaba de acuerdo. אני התבקשתי לדבר על העתיד של ישראל, פוליטיקה, חברה, מודיעין וביטחון. Me pidieron que hable sobre el futuro de Israel, política, sociedad, seguridad. Eso. אינטליגנציה היא סיגוריטה. כן. וזה מזכיר לי סיפור קצר לפני הרבה שנים. הייתי קצין צעיר בחיל הים הישראלי, ויצאתי ללמוד שנה בנבל וור קולג' בניופורט רוד איילנד. Eso me hace acordar un pequeño relato sobre mí, que era un joven oficial y salí por un año a estudiar en ese lugar. והיו שם 150 סטודנטים, 110 אמריקאים ועוד 40 מכל רחבי העולם. Había 150 estudiantes de Estados Unidos y los demás del resto del mundo. אפילו בדרום אמריקה, זה היה בתקופת הפולקלנד, מלווינס. Hasta había de Sudamérica y en la época de las Malvinas, de la guerra. וכל אחד צריך היה להציג country presentation, זאת אומרת להציג את המדינה שלו. Cada uno tenía que presentar a su país. אני הייתי צריך להציג את ישראל, עבר, הווה, עתיד ב-20 דקות. Tenía que presentar a Israel, pasado, presente y futuro en 20 minutos. ואמרתי בתחילת ההרצאה, להציג עבר של בין 3,000 ל-4,000 שנה, הווה מאוד מורכב, ועתיד בלתי ידוע ב-20 דקות, זה אתגר כמעט בלתי אפשרי. Y dijo, entonces él dijo que presentara el pasado que tiene entre 3.000 y 4.500 años, un presente muy complejo y un futuro incierto, era prácticamente imposible. ולכן, אם זה יישמע קצת שטחי או פשטני, אני מבקש סליחה מראש. Y si lo que vaya a decir suena muy simple y muy simplista, pido disculpas por anticipación. כך שאני רוצה להתחיל עם סליחה מראש, גם היום. Y por eso hoy también quiero empezar con unas disculpas anticipadas. אני רוצה להתחיל בעצם בשני אירועים שאני רוצה להזכיר אותם. Quiero comenzar por dos eventos que quiero traer hoy acá. היום, לפני 3 ימים ו78 שנים, הוצאה להורג אישה בשם חנה סנש. Hoy hace 3 ימים 3 días ו78 שנים. 78 años fue ejecutada Hannah Sench. חנה הייתה צעירה שנולדה בהונגריה למשפחה מאוד מאוד עמידה. Era una joven que había nacido en Hungría en el seno de una familia muy acomodada. אביה, בלה סנש, היה אחד הסופרים החשובים בהונגריה באותה תקופה, בבודפשט. En esa época en Budapest, su padre, Bela Sench, era uno de los escritores más importantes. אבל חנה הייתה ציונית
היא עלתה לישראל לבדה, והיא לא באה לקיבוץ מעגן שבו אני גרתי, שכולם דיברו שם הונגרית, והיא הכירה שם את רוב החברים, כולל את אבא שלי ואת הדוד שלי. היא אמרה להם, אני הולכת לשדות ים. שם אף אחד לא מדבר הונגרית, ולכן אני אלמד עברית, זאת השפה שבה אני אכתוב שירים. Bueno, y Hannah Senesh, en vez de ir al kibbutz Ma'agan, de donde proviene Ami, y donde había muchos húngaros que hablaban esa lengua, decidió ir a otro kibbutz, a Sdot Yam, donde no había ni un solo húngaro, porque ella quería aprender bien la lengua para poder escribir poesía en hebreo. אחרי כמה שנים היא התנדבה יחד עם הדוד שלי, יונה רוזן, לבריגדה, וצמחה ביוגוסלביה על מנת להציל את משפחתה ורבים נוספים אחרים שהיה ברור שעומדים להיות מוצאים להורג במחנות ההשמדה. Bueno, y unos años después ella se voluntarizó junto con el tío Rami para saltar en paracaídas detrás de las líneas alemanas para salvar no solamente a su familia, sino a otros judíos que estaban allí en camino o ya en los campos de exterminio. היא נתפסה די מהר אחרי שהיא עברה את הגבול, נכנסה לבית סוהר, עברה עינויים קשים מאוד, והיום, לפני 3 ימים ו78 שנים, היא הוצאה להורג מרים. Bueno, ella fue atrapada muy cerca, fue atrapada inmediatamente de haber cruzado las líneas enemigas, fue torturada en prisión y hoy, hace 3 días y 78 años que fue ejecutada. חנה אולי יותר מכל אחד אחר מסמלת את ישראל של פעם. Hannah, más que nadie, es la que representa a Israel de antes. ישראל של התגייסות להקמת מדינה. Israel de la enrolamiento, de la movilización para levantar el Estado. ישראל של המושג ערבות הדדית. יש משמעות של עשייה, של סיכון, של הקרבה, לא עבור החברים בקיבוץ ולא עבור אזרחי מדינת ישראל, אלא עבור האנשים באירופה שהולכים למשרפות. El Israel de la Arvut Adadit, de la garantía de que todos los hijos de Israel son garantes unos de los otros, de la acción, es la que representa y la del sacrificio. Hannah representa esos valores que eran o que son los de Israel, los de Israel. והאירוע השני, היום, לפני 6 ימים ו27 שנים, נרצח ראש ממשלת ישראל, יצחק רבין. Y bueno, y el otro evento que quiero destacar es que hace 6 días y 77 años fue asesinado Yitzhak. 27, sí, perdón, fue asesinado Yitzhak Rabin. הרצח של יצחק רבין בכיכר העיר מסמן במידה רבה מאוד את הפתח לישראל של היום. El asesinato de Rabin en la plaza de Tel Aviv representa la puerta que se abrió para el Israel de hoy. יצחק רבין לא נרצח על ידי רוצח בודד. Yitzhak Rabin no fue asesinado por un asesino solo, solito. יגאל עמיר, הטרוריסט היהודי שרצח את יצחק רבין, הוא לא עשב שוטה. Yigal Amir, el terrorista que asesinó a Yitzhak Rabin, no es una hierba silvestre. יגאל עמיר ראה את עצמו, והוא אמר את זה, גם לחוקריו וגם כשהוא העיד בבית המשפט. יגאל עמיר ראה את עצמו כשליח ציבור.
Yigal Amir se vio a sí mismo como un enviado público. Eso lo dijo lo dijo él mismo tanto a sus investigadores como en el juicio. אבל יגאל עמיר לא היה היחיד שראה את עצמו כשליח ציבור. Pero él no era el único que se veía a sí mismo como un... אלפים רבים בישראל ראו את יגאל עמיר ורואים אותו עד היום כשליחם. Miles de israelíes lo vieron a él como un enviado público y lo ven hasta el día de hoy. יגאל עמיר קיבל עדיין מקבל אלפי מכתבי מעריצים ומעריצות לכלא. En la cárcel él sigue recibiendo hasta el día de hoy miles de cartas de simpatizantes. ויש אלפים רבים שאומרים בצורה גלויה, אם ממשלת ישראל תחזור למהלך מדיני של פשרה מדינית עם הפלסטינים, זה מה שצריך לעשות. Y hay miles que siguen diciendo que si el gobierno de Israel va a ceder ante los palestinos, esto es lo que hay que hacer. יגאל עמיר רבין נרצח על השאלה מה באנו להיות בארץ ישראל. Rabin fue asesinado por la pregunta ¿qué vinimos a hacer en Israel? לא מדוע באנו. No por qué vinimos, אנחנו באנו משום שסבלנו מפרעות, מאנטישמיות ומהשמדה. vinimos porque sufrimos persecuciones, exterminios, y por eso vinimos. הוא נרצח על השאלה מה באנו להיות. Él fue asesinado por la pregunta ¿qué vinimos a hacer? כשאנחנו אומרים יהודית דמוקרטית ברוח מגילת העצמאות, למה אנחנו מתכוונים? Cuando decimos un Estado judío democrático con el espíritu de la Declaración de la Independencia, ¿a qué nos referimos? זאת השאלה שניצבת היום בפני החברה בישראל. Esta es la pregunta que se le plantea a la sociedad israelí. ולדעתי, זאת השאלה שניצבת היום בפניכם ובפני כל מי שאוהב את ישראל ורוצה לראות עתיד למדינת ישראל. Y esta es la pregunta que se le plantea a ustedes y a todo aquel que ama a Israel y quiere ver en Israel futuro. אני רוצה כמה מילים על הילדות שלי בשביל להסביר מאיפה אני בא. Quiero decir unas cuantas palabras sobre mi infancia para que entiendan de dónde vengo. הוריי עלו לארץ מאירופה, מפנסילבניה, דרקולה, למי שלא יודע. Emigraron a Israel de Transilvania. אמא עלתה כילדה על מנת ללמוד בירושלים, אבא עלה בעלייה בלתי לגלית, בלי סרטיפיקט, ואחרי ששבוע ימים הוא עבד בחול על מנת לקבל צבע, אז הוא עלה ברכבת מחיפה וירד ברכבת בצמח בעמק הירדן. היום אין רכבת לאותו מקום, שהיו הבריטים הייתה רכבת. Bueno, mi mamá llegó cuando era una niña y fue a estudiar en la escuela en Jerusalén. Mi papá llegó con la inmigración ilegal y trabajó durante unos días en la arena para tostarse y después para hacer del lugar. Y después tomó un tren hasta Emek Hayarden, que es un tren que ahora ya no existe más. Y אני אף פעם לא שאלתי אותם מהי הציונות שלהם. אנחנו לא שאלנו שאלות. Nunca les pregunté cuál era el sionismo de ellos, nunca hicimos preguntas. אני חושב שאם לא הייתי שואל, הם היו אומרים לי את הדברים הבאים. Creo que si les hubiese preguntado, me hubiesen dicho. אנחנו באים לישראל על מנת להציל את העם היהודי. Vinimos a Israel para salvar al pueblo judío. שעומד בפני סכנה גדולה מאוד. Está ante un gran peligro. למרות שרוב העם היהודי לא יודע. A pesar de que la mayoría del pueblo judío no lo sabe. הציונות הייתה מיעוט קטן מאוד בעם היהודי של אירופה בשנות ה-20 וה-30. El sionismo era una pequeña minoría dentro del pueblo judío de Europa en los años 20 y 30. אבל אנחנו נציל אותו
לא בדרך של תפילות לביאת המשיח. No lo vamos a salvar a través de plegarias para la llegada del Mesías. ואנחנו לא נעלה לישראל על מנת למות ולהיקבר בישראל. Tampoco vamos a llegar a Israel para morir y ser enterrados allí. כפי שעשו יהודים לאורך כל השנים. Como hicieron otros judíos a lo largo de todos los años. אנחנו נציל את העם היהודי על ידי זה שנעלה ונבנה מדינה לעם היהודי בארץ ישראל שהיא שלנו. Salvaremos al pueblo judío a través de la construcción de un Estado judío en Eretz Israel, que es nuestra tierra. אנחנו נבנה מדינה שהיא שלנו, שגבולותיה יהיו בכל מקום שבו אנחנו בונים יישוב, עובדים את האדמה ולומדים להילחם על מנת להגן על עצמנו. Vamos a construir un Estado en esas tierras donde hay asentamiento. זאת אומרת, הציונות שלהם הייתה ציונות שעמדה על שני יסודות. El sionismo de ellos era un sionismo que estaba construido sobre dos pilares. התנחלויות וביטחון. Asentamientos y seguridad. ההתנחלויות לא היו המצאה של הימין הקיצוני. Los asentamientos no fueron un invento de la extrema derecha. ההתנחלויות הייתה הבסיס האידיאולוגי של תנועת העבודה, שזאת הייתה הדרך לממש הלכה למעשה את בניין הארץ, ולא דרך דיונים עם הסולטן בפושטה, או דרך משא ומתן עם ראש ממשלת אנגליה. Los asentamientos eran la base ideológica del movimiento laborista de Tnuat Avoda, del movimiento del trabajo, y no se dio a través de conversaciones con el sultán turco ni con otras entidades, sino con otras entidades como para poder levantarlas. במידה רבה מאוד, זה מה שהביא אותי להתנדב לקומנדו הימי ולחיל הים, ואחרי מלחמת ששת הימים, זה מה שהביא אותי להישאר בחיל הים, ואת חבריי מהקיבוץ ללכת ולהתיישב בבקעת הירדן, בסיני וברמת הגולן. Esto es lo que me llamó a mí a interesarme para el comando marítimo y lo que llevó a compañeros míos del kibbutz también a asentarse en otros sitios. משום שזה היה התנחלויות וביטחון, אני נשארתי בביטחון, חבריי הלכו לבנות התנחלויות. Como estaba basado en asentamientos y seguridad, yo me quedé en la seguridad y mis compañeros en los asentamientos. זאת הייתה הציונות שאליה נולדתי. Ese fue el sionismo en el que yo nací. אני הייתי לא נציג, אבל חלק מהרוב במדינת ישראל. Yo no era representante, no fui representante, pero era parte de la mayoría de Israel. והיום אני מיעוט קטן בחברה הישראלית. Hoy soy una minoría pequeña dentro de Israel. וחברים שואלים אותי, איך הגעת לומר את הדברים שאתה אומר ולחלום את החלומות שאתה חולם? Y mis amigos me preguntan, ¿cómo llegaste a decir las palabras que decís y soñar los sueños que soñás? ובשנים האחרונות גם אני שואל את עצמי, מה הדרך שאני עברתי מהמקום שממנו באתי עד המקום שבו אני נמצא היום? Y en los últimos tiempos me pregunto cuál es el camino que yo transité desde el lugar de donde salí hasta el lugar donde me encuentro ahora. והתשובה שאני נותן לעצמי, אני השתניתי. האנשים שפגשתי, המלחמות שעברתי, האירועים שעברתי דרכם, שינו אותי. Y yo respondo que yo cambié. Los eventos que atravesé, las batallas y las guerras que pasé, me cambiaron. אבל לא רק אני השתניתי. Pero no solo yo cambié. גם מדינת ישראל והחברה הישראלית השתנו. La sociedad israelí y el Estado de Israel cambiaron. ובמידה רבה דרכנו נפרדו. Y en gran medida nuestros caminos se dividieron. נשיא המדינה הקודם, רובי ריבלין,
כשתיאר באחד הנאומים החשובים ביותר שלו את החברה הישראלית, הוא אמר, מה שאני רואה לנגד עיניי, כנשיא של כולכם, של כולנו, El presidente anterior, Rubén Rivlin, en uno de sus principales discursos dijo, lo que yo veo ante mis ojos es זה 4 שבטים. 4 tribus. בין השבטים האלה יש שסעים עמוקים ורחבים מאוד. Entre estas tribus hay grietas profundas, grandes y profundas. השסעים האלה יוצרים חברה שאין לה מכנה משותף. Estas grietas crean una sociedad que no tiene denominador común. החברה שאני רואה לנגד עיניי היא לא חברה שיש לה ליבת ערכים משותפת. La sociedad que yo veo ante mis ojos no es una sociedad que tiene un núcleo de valores comunes. אנחנו לא מסכימים כמעט על כלום. Casi no coincidimos en nada. על מה מותר ומה אסור. ¿Qué está permitido y qué prohibido? על מה צודק ולא צודק. ¿Qué es justo y qué es injusto? על את מי מותר להרוג ואת מי אסור להרוג. ¿A quién se puede matar y a quién no se puede matar? ואנחנו לא מסכימים על היעד שאליו אנחנו רוצים ללכת ושבו תהיה מדינת ישראל בעוד 40 שנה. Y tampoco estamos de acuerdo en el destino hacia el cual el Estado de Israel tiene que ir. וזה האתגר החשוב ביותר. Ese es el desafío más importante. שעומד בפני החברה הישראלית היום, וזה האתגר שלדעתי עומד גם בפניכם. Es el desafío que tiene el Estado de Israel y que también es el desafío que tenemos nosotros. אני חוזר על השאלה ששאלתי לפני כמה דקות. Vuelvo a la pregunta que pregunté antes. כשאנחנו אומרים יהודי דמוקרטי, Cuando decimos judío democrático, למה אנחנו מתכוונים? ¿a qué nos referimos? מהי היהדות שלנו? ¿Cuál es nuestro judaísmo? האם היהדות שלנו היא יהדות פונדמנטליסטית, רדיקלית, ¿Acaso nuestro judaísmo es fundamentalista y radical? או יהדות הומניסטית ליברלית? ¿O un judaísmo humanista liberal? יש רבנים בישראל שמוציאים פסקי הלכה, שמתירים להרוג כל פלסטיני, גם אם הוא יונק עדיין מחלת אם, משום שברור שיגדל להיות אויב. Hay rabinos en Israel que encuentran en la halajá algunos incisos por los cuales se permite asesinar a un palestino, aunque sea un bebé que está mamando de su madre, porque en el futuro va a ser un asesino y un terrorista. זאת לא היהדות שלי. Ese no es mi judaísmo. ולכן עד שלא נחליט מהי היהדות של אותה מדינה יהודית דמוקרטית, Hasta que no decidamos cuál es el judaísmo de ese Estado judío democrático, שחייבת לאפשר דמוקרטיה לצידה, que tiene que asegurar una democracia לצידה, a su lado. ועד שלא נחליט מהי הדמוקרטיה של אותה מדינה יהודית שמאפשרת יהדות לצידה. Y hasta que no decida cuál es la democracia de ese Estado judío democrático que tiene el judaísmo a su lado. אנחנו הולכים בדרך ללא מוצא. Estamos yendo a un camino sin salida. ומאחר התחייבו בשמי לדבר קצר, Y porque se comprometieron a mi nombre que yo hable corto, אני רוצה לסיים באמירה שאני מקווה שלא תפגע באף אחד מכם. quiero terminar con un dicho que espero que no ofenda a nadie. את הדיון הזה שעומד בפני החברה הישראלית היום, Este debate que se le plantea a la sociedad israelí hoy, אסור לנו שנעשה לבדנו בישראל. está prohibido que lo hagamos solo nosotros en Israel. הדיון על זהותה של מדינת ישראל נפסק ברגע הקמתה.
La identidad del Estado de Israel fue determinada a partir de su declaración cuando nació. כשאני נזכר בדברים שקרא לי אבי כשהייתי ילד, על דברים שאמרו ז'בוטינסקי והרצל וברל כצנלסון, איך תראה מדינת ישראל כשתקום? Cuando me acuerdo de lo que mis padres me leían cuando yo era chico, lo que decían Jabotinsky, Katzenelson, ברל כצנלסון, ז'בוטינסקי, הרצל, גם הרצל, כן, אוקיי. אין היום דיון כזה, לא בציבור, לא באקדמיה, לא בפוליטיקה, לא בשום מקום. No hay un debate de este tipo ni en la academia, ni en la política, en ningún lugar. אנחנו מפחדים לשאול את השאלה, משום שהשאלה תעמיק את השסעים ותרחיב את השסעים בין השבטים. Tenemos miedo de hacer esa pregunta porque esa pregunta va a ampliar las grietas y las va a profundizar. אנחנו מפחדים לשאול את השאלה, משום שאיבדנו את תרבות הדיון שהייתה להורינו כשדנו במחלוקות ביניהם. Tenemos miedo de hacer la pregunta porque perdimos esa capacidad para debatir que tenían nuestros padres cuando en las épocas pasadas. ועם ישראל שהמציא את הפלורליזם. ועם ישראל שידע שכשיש מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל, Y el pueblo de Israel que inventó el pluralismo y la cultura del debate, de la polémica, por ejemplo con la casa de Hillel y la casa de Shammai, למרות שאלה ואלה דברי אלוהים חיים, הלכה כבית הלל. y a pesar de que las palabras de los unos y de los otros son palabras de Dios, la halajá es según la casa de Hillel. ולמה הלכה כבית הלל? ¿Y por qué la halajá es como la casa de Hillel? מפני שהקדימו דברי בית שמאי לדבריהם. Porque anticipaban las palabras de la casa de Shammai antes que las palabras de ellos. ולפעמים אפילו שינו את עמדתם לאחר שהבינו בעצם את עמדת בית שמאי. Y hasta a veces cambiaban su postura después de escuchar lo que decían los de Beit Shammai. אנחנו איבדנו את היכולת לקיים דיון על מחלוקות. Perdimos la capacidad para debatir y tener controversias. אבל אתם לא איבדתם את זה. Pero ustedes no lo perdieron. אני לא יודע באיזה מידה אתם יודעים, לפעמים אורח לרגע מספר לכם על עצמכם דברים שאתם לא יודעים. A lo mejor ustedes no saben, pero un visitante circunstancial a veces les cuenta cosas sobre ustedes mismos. אני לא מכיר אתכם יותר משאתם מכירים את עצמכם. No los conozco a ustedes más de lo que ustedes se conocen a sí mismos. אבל אני מסתובב בעולם ופוגש קהילות יהודיות, גם בארצות הברית, גם באנגליה, גם בצרפת, גם באוסטרליה, ואפילו בבואנוס איירס. Pero yo doy vueltas por el mundo y me encuentro con comunidades judías en Estados Unidos, en Inglaterra, en Francia y hasta en Buenos Aires. ואני יודע שגם כשיש בתי כנסת לכל קהילה, וגם כשיש מחלוקות, וגם כשהסידור תפילה הוא לא אותו סידור. Y a pesar de que hay controversias y que hay sinagogas para cada comunidad y que el sidur no es el mismo para todos, אני יודע שאתם עדיין יכולים לדבר אחד עם השני, sé que ustedes todavía pueden hablar unos con los otros. ומבלי שאתם שמים לב, אתם חיים את הפלורליזם היהודי. Y sin darse cuenta, ustedes viven el pluralismo judío. אסור לנו לנהל את הדיון על מהי היהדות של מדינת ישראל. Nos está prohibido mantener este debate sobre qué es el judaísmo en Israel. מבלי שאתם תהיו שותפים לשאלה הפשוטה, מיהו יהודי? Sin que ustedes estén involucrados en esta pregunta muy simple de quién es judío. אין לנו זכות גדולה יותר משלכם להגדיר מיהו יהודי. No tenemos más derechos que ustedes para definir quién es judío. אין לנו זכות גדולה יותר משלכם להגדיר מהי אנטישמיות. Tampoco tenemos más derechos que ustedes para definir qué es el antisemitismo. במידה רבה
אנחנו מבינים מהי אנטישמיות הרבה פחות מכם. Y en gran medida nosotros entendemos menos lo que es el antisemitismo que ustedes. אני לא סיפרתי לכם, זה לא הביקור הראשון שלי בבואנוס איירס. No les conté, pero esta no es mi primera visita en Buenos Aires. אני הייתי פה יותר משנתיים, כשהייתי ילד בן 14. Cuando tenía 14 años estuve acá más de 2 años. ואני זוכר עד היום, זאת הייתה פעם ראשונה, נולדתי בישראל, בעמק הירדן, והוריי לקחו אותי לבואנוס איירס. Y yo que nací en el Valle del Jordán, era la primera vez que a esa edad mis padres me trajeron acá. אבל זאת הייתה הפעם הראשונה שקיבלתי מכות בגלל שאני יהודי. Y fue la primera vez que me pegaron porque era judío. משום שאנחנו חווינו את האלימות של תקוארה בתקופה שאחרי שאייכמן נתפס. Porque vivimos la violencia de Tacuara después de que Eichmann fue capturado. ואני הייתי מספיק אמיץ ומספיק טיפש על מנת לחשוב שאני ילד בן 14 אצא להגן על הבנות בקן של התנועה ולנצח את כל הרעים. Y yo a esa edad pensaba que era suficientemente valiente como para saber que yo iba a salir para defender a las chicas de la TNUA, del movimiento judío. אז קיבלתי מכות והבנתי מה זה אנטישמיות. Y entendí lo que es el antisemitismo. אנחנו בישראל לא מבינים מה זאת אנטישמיות. En Israel no entendemos lo que es el antisemitismo. וכל מי שאומר לכם אחרת, הוא לא יודע מה שהוא מדבר. Y todo aquel que les dice otra cosa no sabe de qué está hablando. ולכן הדיון על זהותה של מדינת ישראל הוא דיון שלכם, כמו שהוא דיון שלנו. Y el tema de la identidad del Estado de Israel es también tanto de ustedes como nuestro. בעניין הזה יש לכם לא רק אחריות, יש לכם גם חובה. En este tema no solo tienen responsabilidad, sino también obligación. ואני רוצה לסיים, מאחר ובדרך כלל כשאני אומר את זה, מתחילים להתווכח איתי. רגע, אנחנו לא חיים בישראל, אנחנו לא עושים צבא, אנחנו לא משלמים מיסים, אין לנו זכות להגיד איך צריכה להיראות ישראל בעוד 40 שנה. Siempre que digo esto, la gente me dice, pero un momento, nosotros no vivimos en Israel, no vamos al ejército, no vamos a las guerras, no tenemos derecho a decir cómo tiene que verse Israel. אז אני רוצה לנחם אתכם. Pero los quiero consolar. פחות מ-50% מאזרחי מדינת ישראל עושים צבא. Menos de la mitad de los habitantes de Israel van al ejército. ורבים מאלה שלא עושים צבא, יש להם כוח פוליטי להכתיב את עתידה של מדינת ישראל. ואגב, יש רבים שלא משלמים מיסים, וגם הם שותפים למאבק הפוליטי בישראל. Y gran parte de esa gente que no va al ejército son los que definen o sea, aparte de ellos no pagan impuestos y son los que definen cómo se va a dar el Estado de Israel. לכן, מי שרוצה לבוא ולומר לי שאני טועה, צריך למצוא סיבה טובה יותר. El que me viene a decir que yo estoy equivocado tiene que buscar otra buena causa. תודה רבה. Gracias. Muchas gracias, Ami, por tu presentación. Quiero agradecer a la Tamara, que lo dicen antes, la dedicación y cómo bastante traduce lo que dice Ami, así que muchas gracias. Antes de abrir a preguntas, que seguramente alguno tendrá, me gustaría iniciar yo esta ronda haciendo una referencia a algunas tensiones que vos hablaste entre la sociedad israelí, la primera entre Estado judío y democracia, ¿no? Y te quería preguntar cómo impacta en eso la no resolución del largo conflicto con los palestinos y cómo eso, este statu quo permanente, por lo menos de los últimos 10, 12 años en ese asunto, impacta hoy en día en esa tensión entre Estado judío y democracia, ¿se impacta para vos?
הסכסוך הישראלי-פלסטיני el conflicto palestino-israelí הוא בעצם הבבואה של הדיון על הזהות. es como se refleja el debate sobre la identidad. יש פה שתי סוגיות מרכזיות. אחת, הטענה שלי, שלא כולם מקבלים אותה בישראל, שאי אפשר להיות מדינה יהודית דמוקרטית אם לא ניפרד מהפלסטינים. Hay dos cuestiones esenciales, pero una de ellas, que es la que yo propongo, es que no va a haber, que tiene relación con la identidad del Estado judío, si no nos separamos de los palestinos. וליצור מציאות של שתי מדינות לשני עמים. Y creamos una realidad de dos estados para dos pueblos. לא משום שלפלסטינים מגיעה מתנות. No porque los palestinos se merecen un regalo. משום שאם לא נעשה את זה, ישראל לא תהיה יהודית דמוקרטית. Porque si no hacemos eso, Israel no va a ser judía y democrática. אגב, היא גם לא תהיה בטוחה. סליחה? היא גם לא תהיה בטוחה. Tampoco va a estar segura. מהירדן עד הים, אנחנו לא רוב. Entre el Jordán y el mar somos mayoría. אנחנו פחות מ-50%. No somos mayoría, somos menos del 50%. תודה. אם אנחנו לא רוב במדינה שלנו, אנחנו היהודים, אין לנו לא היכולת ולא הזכות להכתיב את מאפייני המרחב הציבורי במדינת ישראל. Si no somos mayoría, no tenemos el derecho para dictar sí, lo que sucede públicamente en el país. אין לנו הזכות להכתיב את לוח השנה. No podemos dictaminar cómo es el calendario del año. אין לנו הזכות להכתיב את השפה. Tampoco el idioma. אין לנו הזכות לקבוע איך חוגגים את החגים. Ni tampoco cómo se festejan las festividades. אין לנו הזכות לקבוע מהם הסמלים. ¿Cuáles son los símbolos? ואין לנו הזכות לספר את הסיפור שלנו לילדים, לנכדים ולדורות הבאים. Y tampoco tenemos derecho a contar nuestro relato a los chicos y a las próximas generaciones. משום שאם אנחנו לא רוב, Porque si no somos mayoría, אז הסיפור שלנו הוא לא הסיפור היחיד. porque nuestro relato no es el único relato. הרוב, יש לו סיפור אחר. La mayoría tiene otro relato. מה שבעינינו הוא הניצחון הגדול. מלחמת העצמאות והעצמאותה של מדינת ישראל. Lo que para nosotros es nuestro gran logro, que es la guerra de independencia y la independencia de Israel. מבחינתם הוא האסון הגדול, הנכבה. Para ellos el Nakba es la gran catástrofe. ולכן, אגב, Por eso, יש לי ידיד פלסטיני tengo un amigo palestino, מאוד טוב. muy bueno, הוא פרופסור לפילוסופיה. es profesor de filosofía. הוא עשה את הדוקטורט שלו באוניברסיטת הרווארד. Hizo el doctorado en la Universidad de Harvard. אני בסך הכל עשיתי שם תואר שני. Yo ahí hice la maestría. זאת אומרת, מהרבה בחינות, יש לו יתרון עליי. Desde muchos puntos de vista tiene eso que ver a mí. הוא היה נשיא אוניברסיטת אל-קודס, זאת האוניברסיטה הפלסטינית הגדולה ביותר. Fue el presidente de la Universidad del Quds, que es la universidad palestina más grande. ואני פגשתי אותו והלכנו ביחד לעשות איזושהי יוזמת שלום. Y me encontré con él y fuimos juntos a hacer una iniciativa de paz. והשאלה הראשונה ששרי שאל אותי, Y la primera pregunta que me hizo, עמי, אני יודע עליך הרבה דברים. sé sobre vos muchas cosas. בשבילי אתה היית מהרעים. Para mí, vos fuiste. מרוס. Los malos. Eras de los malos. Sí, el representativo de los malos. Yo. אתה היית בחיל הים והרגת הרבה אנשים, אתה היית בשב"כ, ועשית דברים רעים לעם שלי. Estuviste en la Armada y mataste a mucha gente.
estabas en Egypt y hiciste muchas cosas malas para mi pueblo. ספר לי על האבא שלך. מאיפה אתה בא? Contame sobre tu papá, de dónde vino. ואני אמרתי לו, הוריי עלו בשנות ה-30, חלוצים, Mis padres Bla, bla, bla. hicieron allá en los años 30, fueron pioneros. הוא אמר, לא, אני לא הוריך. הפמילי, מה השורשים שלך? Bien, ¿cuáles son tus raíces? Más atrás. אמרתי, אני לא יודע. No lo sé. השורשים שלי הם מלכות יהודה. Mis raíces son el reino de Judea. זה ההיסטוריה שלי. Esta es mi historia. אני נולדתי לדור שאין לו סבים. Nací en una generación que no tiene abuelos. כשאני הייתי ילד, אנחנו לא ראינו בקיבוץ אף אדם שהוא מבוגר יותר מגיל 35. Cuando yo estaba en el kibbutz no había ninguna persona que fuese mayor a 35 años. כל הסבים נשארו באירופה והוצאו להורג שם. Todos los abuelos se habían quedado en Europa y fueron asesinados allí. כשאני אומר הסבים, אני מתכוון גם לסבתות. Cuando digo abuelos, me refiero también a las abuelas. ההורים שלי מחקו עבר של 2000 שנה. Mis padres borraron un pasado de 2000 años. הם מחקו את כל חכמי המשנה והתלמוד Borraron a todos los sabios de la Mishnah y del Talmud. ואת כל החוכמה היהודית של הראשונים והאחרונים, מבחינתם, זה היה בזבוז זמן של 2000 שנה. Y también borraron a todos la sabiduría de los primeros y de los últimos, y para ellos era una pérdida de tiempo de 2000 años. הגיבורים שלהם היו הגיבורים שחכמי המשנה והתלמוד מחקו. Sus héroes eran los héroes que los sabios de la Mishnah y del Talmud borraron. בר כוכבא, שמשון הגיבור, Bar Kokhba, ומאות Sansón, הלוחמים והמשפחות שהתאבדו במצדה על מנת לא להימכר לעבדות. y las miles de familias que se suicidaron en Metzadá para no venderse a la esclavitud. בר כוכבא לא הוזכר במשנה ובתלמוד, הוא היה בר כוזיבא, בעיני חכמי המשנה הוא זה שגרם לגלות ישראל מארצו. Bar Kokhba no es recordado en la Mishnah, y para la Mishnah él fue uno de los que motivaron y causaron la diáspora. שמשון הגיבור Sansón לא רק שהיה איש חזק no solo era fuerte, ולא נחשב למלומד, y tampoco era considerado sabio, הוא התאבד. se suicidó. בדיוק מה שעשו מתאבדי מצדה, Igual que lo hicieron. ביהדות זה חטא. מי שמתאבד נקבר מחוץ לגדר. Para el judaísmo es un pecado y quien se suicida es enterrado fuera del cementerio. ולכן הוריי יצרו בעצם את אותו עבר שלא היה קיים במשך 2000 שנה. Mis padres crearon ese pasado que no existió durante 2000 años. זאת הייתה המהפכה שלהם. Esa fue su revolución. אבל שאלתי את סבי, תספר לי על עצמך. Pero le pregunté a mi amigo que me cuente sobre él mismo. מאיפה אתה בא? ¿De dónde viniste? סבי אומר לי, אני הוריי, עץ היוחסין שלי, מתחיל במאה השביעית בתקופת מוחמד בירושלים. Mi pasado empieza en el siglo VII, en la época de Mahoma, en Jerusalén. הכל כתוב בספר. Todo está escrito en el libro. המשפחה שלי פה בירושלים, מהמאה השביעית ועד היום. Mi familia está en Jerusalén desde el siglo VII hasta el día de hoy. אני לא יודע אם אתם יודעים, בכנסיית הקבר, הקבוצות הנוצריות רבות אחת עם השנייה. No sé si ustedes saben que en el Santo Sepulcro los grupos católicos se pelean unos con והן otros לא מסכימות על כלום. y no están de acuerdo con nada. הן צריכות משפחה מוסלמית שתהיה השומרת של המפתח של הכנסייה. Necesitan una familia musulmana que sea la guardiana de la llave de la iglesia. משפחת מוסייבה הם שומרי המפתח של כנסיית הקבר כבר מאות שנים. Y la familia Nuseibe son los guardianes de la llave del Santo Sepulcro durante ya muchos años. כשהוא סיפר לי את זה,
שאלתי את עצמי, האם אני יכול לבוא לפרופסור נוסייבה ולהגיד לו שזה שלי ולא שלו? Si yo puedo ir ante el profesor Noceva y decirle que es mío y no de él. אגב, אני התחלתי ללמוד משנה ותלמוד רק משום שהגעתי ללמוד כלכלה ומדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן. Y yo empecé a estudiar Mishnah y Talmud solo porque fui a estudiar economía en la Universidad de Bar Ilan. וכשלמדתי תואר שני למשפטים בבר אילן, Y cuando estudié la maestría en Derecho en Bar Ilan, לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב ללמוד סמינר בדין העברי, בדין היהודי. tuve que estudiar un seminario sobre Derecho Judío. אפילו על פי הדין העברי. Hasta según el Derecho Judío, אם יש לי בית, si tengo una casa, ומישהו בא והפעיל כוח וזרק אותי מהבית. viene alguien y por la fuerza me echa de mi casa. אם לא דרשתי חזרה את הבית מהיום שזרקו אותי, Si no exijo que me devuelvan a casa desde el día en que me echaron, ולאורך כל השנים לא עשיתי את כל מה שאני יכול על מנת להחזיר לעצמי את הרכוש שלי, y durante todos los años no hice todo lo que yo puedo para que me regresen ese patrimonio mío, איבדתי את זכותי על הבית שלי. perdí mi derecho sobre esa casa. ולכן השאלה של מי זה היא שאלה מאוד מאוד מורכבת. Entonces la pregunta de quién es una pregunta muy compleja. אני מחזיק בדעה Yo sostengo שזה שלי, que es mía, אבל לא רק שלי. pero no solamente mía. יש פה שני עמים Hay dos pueblos שחיים באותו מקום. que viven en el mismo lugar. והדרך היחידה לשמור על זהותי כיהודי ודמוקרטי El único camino para cuidar, para que mi identidad se preserve como judío y democrático זה להיפרד es separarse ולחיות בשכנות אחד לצד השני. y vivir en vecindad uno junto al otro. ואנחנו חייבים את זה לעצמנו, לא להם. Nos lo debemos a nosotros mismos y no a ואם ellos. לא נעשה את זה, Y si no lo hacemos, לא רק שמדינת ישראל לא תהיה יהודית דמוקרטית, no solo que el Estado de Israel no va a ser judío democrático, ואת זה אני אומר לכם כמי שעסק בביטחון כל ימי חייו, lo digo como alguien que se ocupó de la seguridad durante toda su vida, מדינת ישראל גם לא תהיה בטוחה. Israel tampoco va a ser segura. משום שאנחנו לא נלחמים היום נגד הטרור הפלסטיני, Hoy no estamos, porque no estamos luchando hoy contra el terror palestino, אנחנו נלחמים נגד העם הפלסטיני. estamos luchando contra el pueblo. ובמאבק נגד עם, Y en un conflicto, en una batalla contra un pueblo, הכוח שיש לנו, nuestra fuerza, שהוא כמעט אינסופי nuestro במדדים של כוח צבאי, nuestro poder, que es casi infinito en las dimensiones del poder militar, לא יביא לנו ניצחון. no nos va a traer la victoria. אבל לא כולם מקבלים את דעתי במדינת ישראל. Pero no todos aceptan mi postura en Israel. ועל זה המחלוקת. Y esa es la controversia. Bueno, muchas gracias. Tengo muchas más preguntas, pero les voy a abrir a todos ustedes, el que quiera preguntar. Sí, buenas noches. Yo quiero preguntar si una de esas cuatro corrientes que él habló en esas fisuras, si ellos, no lo que piensa él, si él piensa que esa gente piensa que con los asentamientos en los territorios de Judea y Samaria, Judá de Shomrón, pueden con el tiempo tener un mayor número de población judía que población palestina. ¿Y qué piensa él de acá a 20, a 30, 40 años que va a pasar por la zona de Gaza y con la gente de Hamas
אני לא בטוח שאני מבין את השאלה, No, no estoy seguro de אבל אני מבין את la השפה, אבל אני לא בטוח שאני מבין את השאלה. entiende la pregunta, pero entiende el idioma, pero no está seguro de entender la pregunta. אם השאלה Si la pregunta זה אם לא נעשה כלום, si no hacemos nada ונמשיך לבנות התנחלויות, y seguimos construyendo asentamientos, אז מה יקרה בעוד 30-40 שנה? ¿qué va a pasar dentro de 20 o 30 años? פחות או יותר, אוקיי, זאת השאלה. לא בדיוק כמו שאני שאלתי, אבל זה פחות או יותר. אתה דיברת על 4, שבטים, 4 שבטים. אם אתה חושב שאם אחד ה4 שבטים האלה, אם אחד מהם חושב שאם בעוד 50 שנה, 60 שנה, אנחנו נהיה יותר יהודים מפלסטינים, ובגלל זה נתקרב לכיוון הזה, לכיוון הזה, ומה יקרה בעוד 30 שנה? כן, אוקיי, אני... קודם כל, ברור לגמרי שיש דעות אחרות, Que hay otras ideas שבטים אחרים, y otras tribus. ואני הדגשתי מראש, אני אפילו לא מבטא עמדה של שבט, אני מבטא את דעתי הפרטית בלבד. Yo expreso solo mi opinión y no represento a nadie, ninguna tribu. כאשר אני רוצה שאתה תגיד לי מה אתה חושב, מה אני חושב שהם חושבים? אם זה חלק, אני אנסה לומר לך, אבל אני פה לא על מנת לומר את מה אני חושב הם אומרים. No estoy aquí para decir כאשר lo que ellos dicen. אם אני טועה בזה, אז אני מתנצל לא בפניך, אלא בפניהם שלא נמצאים פה היום. תראה, דיון תיאולוגי, Un debate teológico. וזה דיון תיאולוגי, Es un debate או סליחה, teológico. יש שני דיונים. Hay dos debates. דיון אחד Uno זה דיון על הביטחון. es un debate sobre la seguridad. יותר מ-90% מהאקס גנרלים, אדמירלים ומפקדים בכירים של צבא ההגנה לישראל, שירות ביטחון כללי והמוסד, Más del 90% de generales almirantes, y de del Shin Bet, de la seguridad interna del Mossad de Israel, חושבים כמוני. piensan como yo. אוקיי. זה בנושא הביטחוני. Eso es en el, כשאני אומר, מדינת ישראל לא תהיה בטוחה. que es en el tema de seguridad, que él dice, yo digo que Medina Israel no va a estar segura. אבל על זה יש תשובה. Pero esto tiene una respuesta. אוקיי, נמשיך להילחם, יש לנו מספיק כוח. Tenemos que seguir luchando, tenemos suficiente fuerza. יש מחלוקת שנייה, Hay otra controversia שהיא לא קשורה לביטחון. que no tiene que ver con la seguridad. לאנשים שמוכנים להמשיך לחיות על חרבם. Que hay gente que עוד 400 שנה. está dispuesta a seguir luchando otros 400 años. למרות שעל פי היהדות שלי, המושג בקש שלום והשיגהו זה אחד ממונחי היסוד של היהדות שבה אני מאמין. אני לא המצאתי את זה, אני מצטט מחכמים יהודים. O sea, cito de sabios judíos la expresión pedir paz y hacer lo posible para conseguirla. Eso es lo que opino. ולאלה שאומרים אנחנו נמשיך להילחם, Y los que dicen vamos a seguir peleando y luchando, אז יש לי שתי תשובות. tengo dos respuestas para ellos. אחת, Una, הנכדים שלי mis כבר לא nietos. שואלים אותי להתגייס או לא. Mis nietos ya no preguntan si enrolarse o no, אבל אם הם ישאלו, pero si me preguntan, אני אגיד להם דבר פשוט. les voy a decir simplemente, אתה יוצא להילחם, sales a pelear, אתה יוצא להרוג, ואולי להיהרג. sales a matar y a lo mejor a ser muerto. תשאל את עצמך את השאלה החשובה ביותר. Pregúntate la pregunta más importante. בשביל מה? ¿Para qué? לא איך. איך להרוג אנחנו לומדים. No cómo, porque eso lo aprendemos. תשאל את עצמך בשביל מה. Pregúntate a vos mismo para qué. ומי שמבטיח להם שהם יחיו על חרבם עוד 400 שנה, Y quien les promete a ellos que van a vivir sobre las armas otros 400 años,
ושולח אותם לשם, y los envía hacia allí, יצטרך לתת להם תשובה. va a tener que dar la respuesta. אבל יש דיון שני, Pero hay otro debate שאותו אני לא יודע לעשות. que no lo sé hacer. זה דיון דתי, אידיאולוגי, תיאולוגי. Es un debate religioso, ideológico y teológico. זאת לא השפה שאני מדבר, No es el idioma que yo hablo. וזאת לא היהדות שאני מאמין בה. Y no es el judaísmo en el que yo creo. אבל עם האנשים האלה, Pero con esa gente, הם לא יכולים לשכנע אותי, ellos no pueden convencerme, ואני לא יכול לשכנע אותם. yo no los puedo convencer a ellos. בגאזה? שאלתי על גאזה. מה אתה חושב בעוד 30 שנה על גאזה? אנחנו נדע את זה לדעתי עוד הרבה יותר מוקדם. Lo vamos a saber mucho más rápidamente. אתה יחסית אליי עוד צעיר. Vos sos relativamente אז joven. יכול להיות שאתה תראה את זה. Vos lo vas a ver, puede ser. תראה, כשאתה מסתכל 30 שנה אחורה, Cuando miras 30 años atrás, איך אתה מסביר לעצמך ¿cómo te explicas את המציאות ואת ההשתנות של מדינת ישראל? la realidad y los cambios del Estado de Israel? אני אומר בעצם, Voy a decirlo con tristeza. אנחנו הגענו לשלום עם מצרים. Llegamos a una paz con Egipto, אתה עוד היית צעיר? eras joven todavía, אחרי מלחמת יום הכיפורים, después de la guerra de שבה נהרגו 2,800 חיילי מדינת ישראל בתוך 3 שבועות. En esa guerra fueron muertos 2.800 soldados de Israel en 3 semanas. הצעת השלום La propuesta de paz המצרית, egipcia, כפי שחתמנו שנים אחרי זה, tal como la firmamos unos años después, הייתה על השולחן. estaba sobre la mesa אנחנו סירבנו. y la rechazamos. גולדה אפילו לא הביאה את זה לדיון בקבינט. Golda Meir ni siquiera lo trajo para debatir en el gabinete. אנחנו הגענו למדריד, Llegamos a Madrid ומי שהביא אותנו לשם, דרך אגב, זה שמיר. y el que nos llevó hasta allí fue Shamir, איש ליכוד שמעולם לא האמין במשא ומתן עם הפלסטינים. un hombre de Likud que nunca creyó en una negociación con los palestinos. אחרי שבאינתיפאדה הראשונה, Después de la primera intifada, אזרחי ישראל נהרגו ברחובות, los ciudadanos israelíes eran muertos en las calles. כל מה שרצינו היה ביטחון. Lo único que queríamos era seguridad. והגענו לעשות משא ומתן. Y llegamos para negociar. ואוסלו, דרך אגב, זה המשך של מדריד. Y Oslo es la continuación de Madrid. ואנחנו יצאנו מעזה. Salimos de Gaza ובנינו גדר y construimos די קרוב לקו הירוק, una cerca bastante cercana a la línea verde בגלל האינתיפאדה השנייה. por la segunda intifada. ואנחנו יצאנו מלבנון Salimos de Líbano בגלל המתאבדים השיעים por los chiitas suicidas ומאות ישראלים שנהרגו שם לריק. y cientos de israelíes que fueron muertos allí en vano. ולכן, כשרע, אנחנו מבינים. Por esa razón, cuando está mal, nosotros entendemos. זה לא ייקח 30 שנה. No va a llevar 30 años. אני לא יודע להגיד לך מתי זה יקרה. No sé decir cuándo va a ocurrir. אני לא יודע להגיד לך איך זה יקרה. Tampoco sé cómo, אבל זה יקרה. pero sucederá. אנחנו היום חיים את המציאות שאחרי אבו מאזן, למרות שהוא עדיין חי. Nosotros estamos viviendo la realidad de que después de Abu Mazen, a pesar de que él está vivo, אנחנו הולכים למציאות קשה. vamos a una realidad muy difícil ואנחנו נבין. y entenderemos. No. Gracias. Solamente 2 palabras en hebreo. אני רוצה לברך את המרצה על המילים שלו. Lo quiero felicitar al conferenciante por sus palabras. Ha tocado tantos temas
de geopolítica y de judaísmo y de israelismo y de los palestinos que surgen muchísimas preguntas. Pero yo quiero preguntarle al distinguido visitante si consideramos que Israel y los judíos de fuera de Israel constituimos un solo pueblo. De ser así, y creo que se expresó de esa manera, ¿cuáles son los elementos que tenemos que educar a nuestros hijos y a nuestros nietos para esa continuidad de unidad entre Israel y el pueblo judío? ¿Qué debemos enseñar a nuestra juventud que vive en Australia, que vive en Estados Unidos, que vive en Argentina y que viven en Israel? ¿Cuáles son los elementos constitutivos de esa unidad que puedan asegurar la continuidad del pueblo judío? Él no está seguro de tener una respuesta, lo entiende, pero no está seguro. אבי עליו השלום Mi padre, en paz descanse, אמר לי, me dijo, אל תיתן תשובות בנושאים שבהם אין לך שום בקיאות יתרה. no respondas sobre temas donde no tenés un conocimiento como para hacerlo. לכן אני אמר שני משפטים, אבל ברור לי לגמרי שזו התשובה. Voy a decir dos oraciones, pero está claro que no es una respuesta. יש לי בן מחנך Tengo un hijo que es educador בחוף כרמל, en Hof Carmel, ואני חושב שהוא עוסק וחושב על הדברים האלה, creo que trata y se ocupa y hace cosas en este sentido. ואולי הוא בקיא בנושאים האלה יותר ממני. Y a lo mejor es más experto que yo en estos temas. אני קטונתי מלחשוב או לנסות להגדיר מה בעצם הנושאים שיקיימו את העם היהודי לאורך שנים. No sé si puedo responder cuáles son los temas que van a existir a lo largo de los años para el pueblo judío. אני אומר את זה מאוד בזהירות, משום שאני חוזר ואומר, אין לי את הרקע בשביל לבסס את מה שאני אומר לך. Lo digo con cuidado porque no sé si tengo el contexto para responder. אני נולדתי למציאות שאני מאמין בה. שבשביל הקיום של עם ישראל בתפוצות, בעולם, בכלל, Nací en una realidad en la que creo que para que la existencia del pueblo judío en general, מדינת ישראל כעוגן, el Estado de Israel como un ancla, היא קיומית. es existencial. אני לא רואה מצב שבו עם ישראל מתקיים כפי שאני מאמין שהוא צריך להתקיים. No veo una posibilidad de que el pueblo judío exista como yo creo que tiene que existir. בלי העוגן הזה של מדינה שהיא מקיימת את הזהות ואת השפה ואת המורשת ומאפשרת לכל יהודי לחלום על אותו מקום, לאהוב ולרצות שהוא ימשיך להתקיים, להשפיע על זהותו או זהותה ולבוא ולבקר ולחגוג שם עם ילדיו ונכדיו, אם זה בר מצווה, אם זה חתונה או אם זה כל אירוע אחר בחייו. Sin este ancla que es el Estado de Israel, donde se festeja, donde se produce, donde existe, donde pasan todas estas cosas que permiten que todo judío en el mundo sueñe que a ese lugar es al que quiere llegar. ולכן הדיון הזה של מהי מדינת ישראל ומה זהותה הוא כל כך חשוב. Por eso este debate sobre qué es Israel y cuál es su identidad, por eso es tan importante. משום שמה שאני רואה, ואני אומר את זה בעצם,
כתוצאה מדברים שאנחנו עושים בישראל, Lo que yo veo y que lo digo con tristeza es producto de las cosas que hacemos en Israel. למשל ההחלטה, Por ejemplo, la decisión. מי יכול להתפלל בכותל המערבי, איך להתפלל, איפה להתפלל ועם מי להתפלל. ¿Quién puede rezar en el muro de los lamentos? ¿Dónde rezar? O sea, ¿quién puede hacer esa decisión? היא החלטה שאנחנו מקבלים Es una decisión que nosotros tomamos מבלי להתייעץ sin consultar עם יהודים בעולם con judíos en el mundo. וליצור מחלוקת קשה מאוד Y se crea una בין controversia, קהילות יהודיות בעולם, se crea una controversia muy grande entre comunidades del mundo ויש מקומות, y hay lugares, אני יודע לומר בארצות הברית, por ejemplo en Estados Unidos, של צעירים שאומרים, המדינה הזאת היא לא המדינה שאנחנו רוצים לבוא אליה. que de jóvenes que dicen que este estado no es un estado al que nosotros queremos ir והם מתייאשים y se desesperan והם מתרחקים. y se alejan. זה הדבר הקשה ביותר שיכול לקרות לנו. Y es lo peor que nos puede pasar. Bueno, vamos a ir cerrando. Tengo muchas preguntas, pero lamentablemente tengo el tiempo. Dice que de todos modos no tiene respuestas así. Bueno, vamos, si son, hacemos dos o tres. Quien haga las preguntas juntas y después vemos a ver qué pueda responder a mí. Empezamos ahí atrás. Dice que es como en la política que ustedes pregunten y vamos a juntar todo y listo. אפשר בעברית? אתה דיברת על מנת שיהיה מדינה דמוקרטית, צריך הפרדה בין שני העמים, אבל צריך שיהיה רוב. שני רוב. צריך שאנחנו נהיה רוב. אוקיי, אבל צריך להזכיר שבתוך ישראל רק 20% מהאוכלוסייה היא ערבית. 20% זה לא מעט, זה המון. והאם אתה חושב שיש ספינה קיומית על מדינה דמוקרטית ויהודית, כאשר יש כל כך הרבה רוב, ואם יש שלום, אז אם פעם נגיע לשלום, אז צריך להזכיר שלא יהיה הכל יהודי, שצריכים להזכיר... סליחה. איזה לשון אחד? סליחה. No, que para que haya una separación para que haya un Estado judío democrático tiene que haber una separación, pero adentro de Israel hay un 20% de la población es árabe y si no hay una contradicción fundamental entre Estado judío democrático cuando hay una población tan grande que no es judía. Una pregunta chiquita, perdón. acá דיברת על הביטחון. על מה? שישראל לא תהיה בטוח בין הפרדה ושאנחנו לא נלחמים. אנחנו לא נלחמים נגד הטרור הפלסטיני, אלא נלחמים נגד העם הפלסטיני. אבל העם הישראלי עכשיו אומר שמחתה כיפור שיש עכשיו זה בסדר, אין יותר פיגועים. לא מרגיש שיש לצבא... מי אומר שאין פיגועים? מי אומר שאין פיגועים? יש הרבה פחות מהזמן שאני גרתי. יש הרבה יותר מאשר לפני שנתיים. עכשיו? ולמה? איפה אתה חי? פיגועים? מה? פיגועים באופן. שיש פיגועים? כן, טרור. לא כמו שהיה. שפוצצו מכוניות, קפה, יש הרבה פחות. סליחה, צריכים להיות דמוקרטיים, כי לא כולם מדברים עברית. יש המון אנשים שלא מדברים עברית. Hay que preguntar en español. Gracias. Por una cuestión de educación. ¿Eh? No, pero no puede ser así. Que los rusos están en eso. Usted habló sobre un pesimismo interno en la sociedad israelí, un cambio para peor. Pero el último gobierno de Bennett Lapid mostró que la sociedad israelí tiene esperanza a todos los que estábamos frustrados y creíamos que la grieta era algo eterno.
entre la derecha y la izquierda, los religiosos y los laicos. ¿Cómo ve usted ese fenómeno de Ben Lapid, que es el futuro de los manigim de Israel? בעברית, עכשיו את השאלה בעברית, אתה דיברת במובן שלילי על התופעה של ישראל היום, איך מתפתחת ישראל, החברה הישראלית. אבל איך אתה רואה את התופעה של הממשלת בנט-לפיד, בה יש תקווה, או נפתחה איזושהי תקווה, שהימין והשמאל, הדתיים והחילונים, איכשהו ימצאו דיאלוג חיובי ודיאלוג ביניהם, שכולנו נוכל לחיות ביחד בארצנו הקטנטונת, ולכבד אחד את השני. Yo quería preguntar si realmente los judíos que vivimos en la diáspora, en cualquier lugar de la diáspora, estamos tan interesados si Israel es un país democrático o nos interesa más la seguridad de Israel en caso de que la rebelión palestina sea incontrolable a partir del tiempo, porque yo no veo ninguna posibilidad de ningún arreglo. Es mi punto de vista. Ya me escucharon. piece of cake. אוקיי. השאלה הראשונה, איך אפשר לחיות ולהגיע לאיזושהי מציאות טובה יותר כשיש 20% של אזרחים שהם לא יהודים במדינת ישראל? posible llegar a una situación un poco mejor cuando el 20% de los ciudadanos que no son de los habitantes que no son ciudadanos, que no son judíos. Okay. ¿Sí? Que no, o sea, el 20% no son judíos. Eso. Y tampoco hay muchos judíos. Bueno. מי לא מתגייס? והחרדים מתגייסים? בטח שכן מתגייסים. החרדים מתגייסים? יש המון שמתגייסים. יש הרבה, כן. יש, אבל מדברים על הערבים, כן. לא על יהודים. אוקיי, אז... Él habló de los del 20% de árabes que no se enrolan en el ejército, pero a mí dijo que también los jaredín, los ortodoxos no se enrolan, y acá el compañero dijo que sí se enrolan. לא מדבר, סליחה, כבודו, לא מדבר על הדרוזים ולא על ה... No estaba hablando solo de drusos. לא מדבר על הדרוזים, אלא הערבים שהם במלחמה האחרונה, שהם יצאו בלוב, והם עשו כל מיני פרוגרומים בלוב. Bueno, él está hablando sobre lo que... סליחה, סליחה לשאלה. תודה. אני אתחיל בשאלה ההיא, ואני אגיע אליך. Va primero a esa pregunta. דרך התשובה, תבין את השאלה. גם במלכות דוד, בארץ ישראל, חיו לא רק יהודים. Hasta en el reinado de David, en la tierra de Israel, vivían no judíos. ויש עיסוק גדול מאוד בעניין הזה, אני מבין שאתה תסכים איתי. מה זכותם של לא יהודים שחיים בארץ ישראל של מלכות דוד? ¿Cuáles eran los derechos de esos judíos que vivían en la época de los que no son judíos que vivían en el reino de David? כפי שאני תופס את המושג דמוקרטיה. Como yo entiendo el concepto de democracia, דמוקרטיה היא תהיה חברה דמוקרטית. será una sociedad democrática. אם היא תאפשר לכל אחד בביתו
לשמור את תרבותו, מורשתו ודתו. Si le va a permitir a cada uno dentro de su casa cuidar y preservar su legado, su cultura. ובמרחב הציבורי, en el espacio público, לרוב להכתיב את מאפייני המרחב הציבורי. va a permitir que la mayoría sea quien dictamine ese espacio público. ולכן לי אין שום בעיה עם זה שמיעוט של מוסלמים, נוצרים, צ'רקסים, דרוזים, שמהווים כ-20% מהחברה הישראלית, לא יהיו יהודים. Yo no tengo ningún inconveniente con que ese 20% de musulmanes, cristianos, cherkásicos אני אישית חושב שזה רק יהפוך אותנו לסובלנים יותר וחכמים יותר. Yo personalmente creo que eso nos va a convertir en más tolerantes y más sabios. אני אפילו לומר דבר שאני לוקח לעצמי סמכות שאין לי. Me asumo una autoridad que no tengo. אנחנו למדנו מהגויים כמה דברים שאנחנו מברכים עליהם. Nosotros aprendimos de los no judíos algunas cuantas cosas que les decimos. עד החרם ברבינו גרשום, hasta el boicot de José Gershom, rabino. כל יהודי יכול היה לשאת יותר מאישה אחת. Todo judío podía tener más de una esposa. וזה היה בסדר גמור. Eso estaba todo bien. אבל הנוצרים נתנו לנו להבין שמשפחה של אישה אחת זה מה שאנחנו תופסים היום כמשפחה נכונה. Que la familia, los cristianos nos hicieron entender que la familia de una sola mujer es lo que nos constituye hoy como la familia correcta. אנחנו למדנו את זה מהגויים. Lo aprendimos de los no judíos. וזה מנהג מצוין, אם אתה שואל אותי ואת רעייתי. Es una gran costumbre y me pueden preguntar a mí y a mi mujer. ולכן אין שום סיבה בעולם שאנחנו לא נחיה לא רק עם יהודים. No hay ninguna razón en el mundo para que vivamos solo con כל זמן שאנחנו יכולים לשמר את זהותנו ולהבטיח שהמרחב הציבורי יבטא את העובדה שזאת מדינת העם. Mientras podamos vivir y preservar nuestra identidad y que en el espacio público exprese nuestra ser judío. השאלה השנייה, שבעצם הייתה אמירה, Esa segunda pregunta que de hecho fue una expresión. הפסימיות והצורה השלילית שבה אני מבטא את המציאות הישראלית. El pesimismo y el tono negativo con que yo expreso a la sociedad israelí. אני אדם אופטימי מטבעי. Soy un hombre optimista por naturaleza. אבל האופטימיות שלי היא לא נאיבית. Pero mi optimismo no es naif. היא לא קורית כתוצאה מהעובדה שאני מוחק את הדברים שאני רואה. No nace del hecho de que yo borro lo que veo. אני הצגתי את המציאות כפי שאני מבין אותה. Presenté la realidad tal como la comprendo. וכפי שאני רואה אותה. Como la veo. ואם השתמשתי במילים חריפות, אז על מנת להדגיש עד כמה הדברים האלה ישפיעו על העתיד שאליו אנחנו הולכים. Y si usé palabras fuertes es porque es para expresar y explicar cómo, hasta dónde pueden llevar las cosas tal como yo las veo. מדינת ישראל היום היא גן עדן יחסית למציאות שבתוכה אנחנו חיים. Israel es hoy en día un paraíso relativo a la realidad en la que vivimos. אני לא דואג למדינת ישראל שלי. No tengo miedo del Estado de Israel, de mi Estado de Israel. השאלה שאני, אתה עוד צעיר, השאלה שאני שואל את עצמי, La pregunta que me hago es, זה מה אני משאיר, ¿qué dejo? אפילו לא לילדיי, Ya no a mis hijos, לנכדיי. sino a mis nietos. ומה שאני משאיר לנכדיי, זה אותו המציאות של היום. No es la realidad de hoy, זה המגמה. es la tendencia. כפי שאני רואה את מדינת ישראל, למרות שהמצב היום הוא נפלא, ולא לשון סגי נהור,
tal como yo veo el Estado de Israel, a pesar de que la realidad hoy es maravillosa, המגמה היא הרסנית la tendencia es destructiva לזהותה וביטחונה של ישראל. para la identidad y la seguridad de Israel. ואני רוצה מילה אחרונה על ממשלת האחדות, או הממשלה האחרונה. Quiero decir unas palabras sobre el último gobierno de unidad de Lapid y Bennett. זאת ממשלה שאני הצבעתי בשבילה. Es un gobierno que yo voté. זאת ממשלה שהיו לי ציפיות מאוד גבוהות ממנה. Yo tenía expectativas muy altas sobre ella. והציפיות שהיו לי התממשו. Y las expectativas se completaron. אבל היא לא שרדה יותר משנה. Pero no subsistió más de un año. לא משום שהם אנשים לא טובים. No porque son mala gente. משום שהנושאים שיקבעו איך תראה ישראל בעוד 40 שנה. Porque los temas que van a determinar cómo se verá Israel dentro de 40 años, הם החליטו לא לדבר. decidieron no hablar sobre ellos. ולהחליט לא לדבר, y esta decisión de no hablar, זה ממש לא תוכנית עבודה. no es un programa de trabajo. בשביל פוליטיקאים זה נפלא. Para los políticos es maravilloso. זה מאפשר להם לשרוד בשלטון. Les permite a ellos permanecer en el poder. אסור שהעתיד של מדינת ישראל, está prohibido que el futuro אסור, de Israel está prohibido ייקבע על ידי הפוליטיקה. que sea definido por los políticos. העתיד של מדינה, ואני הייתי שם. Yo estuve ahí. העתיד של מדינה, ולא משום שאין שם אנשים טובים. Y no porque no haya allá buenas personas. העתיד של מדינת ישראל צריך להיקבע על ידי דיון ציבורי של אנשים. El futuro del Estado de Israel tiene que estar definido por un debate de personas. ששום פוליטיקה קטנה לא מגבילה לא את עמדותיהם ולא את היכולת שלהם לדון בנושאים האלה. En un debate en el cual la política chiquita no determine los temas y los temas a tratar. ולכן הפנייה שלי היא לא אל המנהיגות הפוליטית. Por eso yo no le hablo a la dirigencia política. יש שם אנשים נפלאים. Hay ahí personas maravillosas. גם בימין וגם בשמאל. Tanto en la derecha como en la izquierda. אבל אנחנו בנינו קונסטרוקציה פוליטית. Pero construimos una construcción política שלא מאפשרת להם לא לחשוב, לא לחלום ולא לממש את הדברים שהם מאמינים לגבי עתידה של מדינת que no ישראל. les permite a ellos ni siquiera soñar ni concretar las cosas que pensaron para el Estado de Israel. בגלל שהם חייבים להיבחר כל יום. Porque deben ser electos todos los días. ואסור להם לריב עם אף אחד משום שהם יאבדו את שלטונם. Y no pueden pelearse con nadie porque si no perderán su poder. זה דיון שיכול וחייב להתקיים רק בחברה האזרחית. Es un debate que tiene que darse solo en la sociedad civil. והדבר היפה בדמוקרטיה, Y lo bueno en la democracia, זה שאם החברה הישראלית האזרחית מבינה את זה, que si la sociedad civil lo entiende ומקיימת את הדיון, y lleva adelante ese debate, זה יקרה. va a suceder. בגלל שהם צריכים להיבחר. Porque ellos tienen que ser electos. מה שקרה בישראל זה שהחברה האזרחית נמחקה. Lo que pasó en Israel es que la sociedad civil fue borrada. בסרט שומרי הסף, שאני לא יודע אם ראית אותו, En la película Los Guardianes, que no sé si la viste, אני בעצם אומר, yo lo digo, אני אומר, כשהייתי צעיר, cuando fui joven, אבא שלי, עליו השלום, mi papá אמר לי בירושלים יש בית גדול. me dijo en Jerusalén ושם hay una יש casa, אדם חכם, y hay un hombre sabio, שהוריי קראו לו הזקן. que lo llamaban el viejo, el anciano, ואנחנו בחרנו אותו על מנת להנהיג. y lo elegimos para que conduzca. והוא יודע לאן, והוא חושב בשבילנו. Y él sabe dónde y piensa por nosotros. אני הגעתי לשם אחרי מלחמת יום הכיפורים. Y yo llegué después de la guerra de Yom Kippur. ואני ראיתי בדיוק מה קורה שם. Y vi lo que pasaba allí. בקצה המסדרון אין דלת. En la puerta en el extremo del corredor no hay puerta. ומאחוריה אין דלת, לא יושב אף אחד. Y detrás de esa no puerta no está sentado nadie.
ומבחינתי, Y desde mi punto de אני vista, לא התייאשתי, להפך, no me desesperé, al contrario. אני פתאום הבנתי De repente entendí שבדמוקרטיה לא מספיק לשלם מיסים, ללכת למילואים ולהצביע כל 4 שנים. entendí que en la democracia no alcanza con pagar impuestos, ir a la reserva y votar cada 4 años. כל המהות של החברה הדמוקרטית. Toda la esencia de la sociedad democrática. אני צריך לקום כל בוקר Tengo que levantarme cada día ולצעוק בקול גדול y gritar con gran voz ולהגיד לכל העולם ולכל מי שמוכן להקשיב y decirle a todo el mundo y a todo quien me quiera escuchar ולארגן קבוצות דיון y organizar grupos de debate. ואם צריך לצאת לרחובות Y si hace falta salir a las calles על מנת להגיד למנהיגים שלי para decirle a mis מה אני רוצה. líderes qué es lo que yo quiero. אם כל אזרח ידע שזה התפקיד שלו, Si todo ciudadano sabe que ese es su rol, אז זה יקרה. va a suceder. תודה רבה. Muchas gracias, Tami, Tamara. Muchas gracias a todos por estar. Y bueno, será a ver qué quiere decir algo. Primero agradecer a todos ustedes. No presentamos a Damián Schwal, magíster en Relaciones Internacionales, licenciado en Ciencias Políticas y periodista. Muchas gracias también a Tamara, a Miguel y a todos ustedes. Muchas gracias. Que tengamos un Shabbat Shalom mañana.